بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюнгю насигьатыбыз, Аллагь буюрса, бир нече тюрлю гьадислени гьакъындан, бусурман адам оьзюню бусурманлыгъына аламатлар болагъан. Бусурман адамны мангалайына бусурман деп язылып болмай. Шо адам этеген ишлерине, сёйлейген сёзлерине къарап айтасан, шо адам бусурман бугъай деп. Масала, къардашлар, бусурман адам ашайгъан заманда онг къолу булан ашама тарыкъ. Неге тюгюл эсе, шариатда шо сёгюлген затлардандыр сол къолу булан ашамакъ. Шогъар далил: ما رواه مسلم عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп, Умарны уланы айта, оьзюгер Аллагь рази болсун: إذا أكل أحدكم, сизден биригиз ашаса, فليأكل بيمينه, ашасын онг къолу булан деген. وإذا شرب, сув ичсе, فليشرب بيمينه, сувну да онг къолу булан ичсин. Неге? فإن الشيطان, неге тюгюл эсе шайтан, يأكل بشماله, сол къолу булан ашай. ويشرب, иче, بشماله, сол къолу булан деген. Шайтангъа ошама, бусурманман деп айтагъан адам ошап турамы, къардашлар? Бир керен мени ёлдашыма, я, онг къолунг булан аша деп айтгъан заманда, экисин де магъа Аллагь яратгъан чы, экисин де жувагъанда бирче жуваман, айрыча жувмайман чы деп шолай сёйлей эди. Озокъда, динден англав ёкълугъундан сёйлей эди. Аллагьу Таала тилни сёйлеме берген, гёзлени къарама берген, къайда сюйсем къарайман, не сюйсем сёйлеймен деп болмай чы. Биз Аллагьны къулларыбыз, Аллагьны буйрукъларына гёре юрюме тарыкъбыз. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир гишини гёрген, сол къолу булан ашайгъан. فقال, айтгъан: كل بيمينك, онг къолунг булан аша деген. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам йимик биз де бусурманларбыз. Ёлдашыбызны гёргенде биз де айтма тарыкъбыз, онг къолунг булан аша деп. قال: لا أستطيع деген. Мен болмайман онг къолум булан ашап деген. قال: لا استطعت, болма да болмассан деген. ما منعه إلا كبر деп айта. إلا الكبر. Шо адамны гери урмады онг къолу булан ашамагъа оьктемлиги тюгюл эсе. Ай, болмайгъанлыкъдан болмагъан гертиден де. Оьзюгер айтгъан насигьатны къабул этме сюймеген. قال: فما رفعها إلى فيه. Бу гьадисни гелтирген адам айта, шондан сонг онг къолун авзуна багъып гётерип де болмай эди деп айта. Шолай бир-бир затлары бар. Адам этип бола туруп, пешемей этмей къойса, Аллагьу Таала гючлю кюйде азап берип къоягъан. Нечакъы уллу гюнагь этсенг де бу якълардан, шо этген гюнагьынга тавба этип, Аллагьым, тарыкъсыз этдим шу затны деп айтсанг, гьёкюнсенг, Аллагьу Таала огъар азап бермей къойма бола. Гечип къоя Аллагьу Таала. Амма этген затынга оьктем болсанг, мен шулай сюемен, айтагъанынг бармы десе, шо вакътиде Аллагьу Таала шогъар бир балагь гелтире. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Амма узрусу болгъан адам, къолунда гипси бар, шогъар шо вакъти шо гюнагь тая. Сол къолу булан ашаса да, шо шайтангъа ошагъан болмай. Чарасыз болгъан заманда гьарам затлар да гьалал бола. Чарасыз болгъан заманда. Амма къолу сав болгъандокъ, шогъар ярамай сол къолу булан ашамагъа. Сонг дагъы да, къардашлар, бусурман адамны аламатларындан, гьали гёребиз, биревлер бир интерес затны гёрсе, айтмагъа эрши кюйдеги сёзлени айта. Оьзюню тамаша болгъанлыгъын гёрсетмеге. Бизин динибизде огъар адам тамаша болса, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтагъан затлары бар. Муна гьана бириси. Адам тамаша болгъан заманда айтма ярайгъан сёзлерден: «Субгьаналлагь, ла илагьа иллаллагь». Ан Аби Гьурайра, муна бугъар далил. Пайхаммар алайгьиссаламны асгьабасы Аби Гьурайрат айта, оьзюгер Аллагь рази болсун. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ёлукъдум деп айта. Ай, Пайхаммар алайгьиссалам оьзюгер ёлукъду, ва гьува жунубун, мен киринмеген эдим дей. Ай, киринме борч болуп, яда къатын булан болуп, яда шайтан алдатып юхусунда. Фансалла фазагьаба фагътасала. Пайхаммар ёлукъгъан заманда шону барып шо кюйде къолуна алма сюймей, тайып бир ягъагъа гетип, киринип гелген. Фатафакъкъадагьу, баягъы Пайхаммар алайгьиссалам муну бираз ёкълугъун ахтарып излеген. Фаламма жаа, гелген заманда, къала, огъар айтгъан: «Айна кунта? Къайда болдунг?» — деп. «Ай, гелип тур эдинг алдыма, къайда къачып гете къалдынг?» О заман айта: «Я Расулаллагь, — деген, — сен магъа ёлукъгъанда мен жунуп эдим». Жунуп деп айта, киринме борч болса. «Факаригьту, мен сюймедим сени булан олтурмагъа, гьатта агътасила, киринмей туруп», — деген. Факъала, Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Субгьаналлагь, — деген. — Иннал муъмина», субгьаналлагь дегенде тамаша болуп айтыла. Аллагь оьр бары да сыпатлардан деп, бир ибадат да дюр, зувап болагъан сёз де дюр. «Иннал муъмина», Аллагьгъа инанагъан адам, «ла янжусу», нажас болмай дей. Нажас не затдыр? Гьали оьлген итге мурдар, оьлген жан нажас бола. Шогъар тийсенг, къолларынгны жувма тарыкъсан. Уьстюнге яш сийсе, нажас бола. Шону булан намаз къылма ярамай. Муъмин адам тийме ярамай деген зат тюгюл. Салам берген булан о башгъа адамны нажас этмей къолу. О кепде къатынгиши намазы къалса, оьре къырыйыма геле алма дегенлер бола. Инсан нажас болмай, Аллагь салгъан гьал къатынгишини чархына шону. Къатынгишини ашын ашамайман деп, капута этген ашы да нажас гёреген бола бир-бир адамлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны агьлюсю намазы къалгъан кюйде гелип хурма бере болгъан. Пайхаммардан артыкъ бизми биз? Шолай, къардашлар, гьар затда чересчур этме ярамай. Амма субгьаналлагь деп эшитсек, гьали биз бусурман адамбыз биз. Гьали кёп аз эшитебиз. Гьа, вагьабизм огъай деп. Тюгюл, о бизин динибиз о. Субгьаналлагь, альгьамдулиллагь. Амма нече яман затны да айтса, нормально бар зат. Сени сёйлейген сёзюнгден билме тарыкъ, сен бусурманмысан, тюгюлмюсен. Москвада ёлукъдунг сен магъа, къарайман периштенге. О, сакъалынг да бар, машаллагь. Субгьаналлагь, альгьамдулиллагь деп айтсанг, бусурмансан. Сакъалынг болуп, бир сёйлейген затларынгны эшитмесем, балики жугьутсандыр дагъы сен. О саялы шолай бусурманны аламатлары гёрюнме тарыкъ гьар бир ишинде. Дагъы да бусурман адам бусурман къардашына яхшылыкъ болгъан заманда сююндюрме тарыкъ. Сююндюрмек шо да ибадатдыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шолай сююндюрюп геле болгъан. Сююнч сагъа, улан тувду буса да, машин алдынг буса да, уьйге гирдинг буса да, шогъар да гьадислер де бар, далиллер де бар. Сонг да, къардашлар, бусурман адам сёйлейген затын баян этмеге де тийишли. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир-бирде калиманы сёйлесе, уьч керелер айта болгъан дей, англашылсын учун. Уьч керен де салам береген гезиклер де болгъан дей. Неге бере уьч керен? Ассаламу алейкум дегенде, ва алейкум ассалам деп саламны къайтаргъанда бирдагъы берип турмай, попугай йимик. Ай, ассаламу алейкум дей, агьамият бермей къоя адамлар. Ма, мен сизге салам да бергенде, салам да бермедигиз, сиз мени уважать этмедигиз деп гетмей. Балики эшитмей къалгъандыр, балики ойлаша турагъан бир заты болгъандыр. О саялы бирдагъы керен айта, бирдагъы керен айта. Сонг гете. Къайтармаса. Шолай, биревню уьюне барсанг да, барып данг этесен бир керен. Сонг ара болуп бирдагъы керен этесен. Сонг ара болуп бирдагъы керен этесен. Уьч керен этгенде ачмаса, къаршы алмайсан тогъуз керен. Уьч. Шо вакъти гетесен. Амма бир керен этип, сен магъа эшикни ачмадынг деп гетсенг, сен гюнагьлысан. Балики адам бир къуллукъда болгъандыр. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам даим орайып турагъан адам болмагъан, масхаралар бола болгъан. Оьзюню ёлдашына айта болгъан: «Я Аба Умайр». Атын бир яшлагъа айтагъанда йимик, шулай гиччи этип айтагъан кюю бола, арив этип. Яда бир-бирде масхара этип айта болгъан. Анасгъа айтгъан асгьаба Пайхаммар алайгьиссалам: «Я зал узунайни, гьей эки къулакълы», — дей болгъан. Яни эки къулагъы бар халкъныки бар чы. Шолай гьар кимни уровенине гёре, конечно, бир уллу адамгъа эки къулакълы десенг, уруп бир къулакъсыз къоя сени. Гьар кимге оьзюню уровени, яшлагъа гёре яшлагъа сёйлей болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Дагъы, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам адамланы гёрсе, бир затлагъа гьали юреги къыйнала. Гьали къара мишик чыкъды, яда буса къара къаргъа учду уьйден чыкъгъандокъ алдындан, яда ел чыгъып гетди, гьа, ишим мени къурашмас бугюн, къайтайым деп айтагъан, шолай затланы гёрсе, шо зат сизин гери урмасын деген. Шолай затны сиз гёрсегиз, айтыгъыз деген: «Аллагьумма, я Аллагь, ла яъти бил гьасанати илла анта». Яхшылыкъланы болдурмай, гелтирмей сен тюгюл эсе. Ел де тюгюл, къара мишик де тюгюл, къара къаргъа да тюгюл. Яда о ердеги хоншу къатын тюгюл. Яда ону къолу тюгюл. Шо алгъан эди, шону къолундан къутсузлукъ гелди. Не, сагъа сатмайман деп бола бир-бир къатынлар базарда. Бирине, гьа, сени енгил къолунг бар. Аллагь баракатны гелтиреген. Адамны айтып бир затны да ону юрегин ярып, дагъы ожагъына гирмейин бола о къатын гиши. Къутсуз къолунг десе, яда сагъа сатмайман, сенден башлама сюймеймен деп. А баракатлы къолунг бар десенг, башгъа о. Сёген якъгъа багъып, «Ва иза раайтум», шолай затны гёрсегиз, шолай айтыгъыз деген. «Ва ла язгьабу бис саййиат», яман затланы да тайдырмай, «илла анта», сен тюгюл эсе Аллагь деп айтыгъыз. «Ва ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь». Гюч де, къуват да ёкъ Аллагь булан тюгюл эсе деп. Шолай, къардашлар, бирдагъы бир сорав бар эди. Дуа этеген заманда бетин сибирмек, дуа этип битген сонг, бар затмы деп бола. Бирлери къолун дуа этип, сонг къолларын салып къоя. Бирлери билей чархын сыйпап къоя къоллары булан. Ярамайгъан зат деп эсине гелип. Муна огъар гьадис: في كتاب الترمذي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дей, إذا رفع يديه في الدعاء, къолларын дуа этме гётерсе, لم يحطهما حتى يمسح بهما وجهه. Шоланы салмай эди деп айта, бетине ишимей туруп. Шо Аллагьу Таала тилеген къулларынгда, къолларынгда бир баракат боладыр, Аллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам яхшы биле. Шолай эте эди деген. Мисали, гьар бир затыбызда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ошамагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Амма мен гётерме сюймеймен, мен салып къойма сюемен деген адамгъа не айтасан? Яхшы къайдасы, арив, асил къайдасы шулай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.